This is One Pot Show with Triple A on Sierra Network Radio. Dis na Fantasy Wiz, di One Pot Show wit Triple A. Gɛda di pan dɛn, mek wi ɔl kam pul di one pot na Sierra Network Radio wit Triple A. Sierra Network Radio, all day, every day. Buna trot. Sierra Network Radio, Triple A, prizɛnt di One Pot Show. Maggi, pɛpɛ, sɔl, na nɔmba 1, oto 2, 3 ɔ 4. Mek di munku de moko. Lɛf kalokalo, kɛr dis wɔd go. One Pot Show, buna trot mek dɛn ala. O, o. Nya. Sierra Network Radio, all day, every day. Yes, land that we love, our Sierra Leone. That is ever indeed. We should pledge our devotion, our strength and our might. Because to defend and to stand for thy right. All that we have been. Tide, wi spɛshal gɛst fɔ di program go bi Alpha Amadou Jalloh, we na di fɔma National Director, Youth Movement for Peace and Non-Violence. And without wasting any time, lɛ wi jɔs bring am in ɛn kik dis program prɔpa. Welcome to Sierra Network Radio, Alpha Amadou Jalloh, we most pipul no am fɔ The Fox. Welcome to Sierra Network Radio, sa. Thank you very much. Thank you. And good morning from Australia. Good afternoon. Good evening to everybody right across the world. Oke, ɛn wi no se di tɛm difrɛns na in mek yu de sawnd a little low from your own end, bɔt wi no se as tɛm de go ɔn, yu go sawnd as vibrant as always as you can be. A wan mek yu tɛl wi smɔl udat na Alpha Amadou Jalloh. Yɛ, fambul dɛn, mi na Alpha Amadou Jalloh, we bɔn na Salon, Freetown, to be precise. A atɛnd Ahmadiyya Muslim Secondary School, Kissy Dockyard, ɛn former National Director for the Youth Movement for Peace and Non-Violence. And at the same time, one time chairman African Youth Forum, dɔn wok wit many youth organizations right across the board. And I'm also one of the members that organized the National Youth Consultative Conference, we ɛnd ɔp fɔ bring ɔp what we know today as the National Youth Coalition, we wi gɛt out of da ɔganayzeshɔn de, wi gɛt fɔ manej fɔ gɛt wetin wi kɔl di bɔdi we tide na in divɛlɔp ɔ di krieshɔn fɔ di National Youth Commission we wi gɛt tide, out of wetin wi de kɔl fɔ se National Youth Council, tru wi hard work and demonstration wit ɔda ɔganayzeshɔn dɛn we dɔn de ɛgzist, we de promot youth activism in Sierra Leone. And currently, I'm based in Australia, but still connected with Sierra Leone right around the clock. Wi gɛt fɔ bi familiar and active fɔ du ɔl wetin fɔ du fɔ mek shɔ se Sierra Leone bi a better place for everybody na Salon ɛn fɔ wi we de awt ya. At the moment, mi na one of the founding members for the Debate Now Forum, we very much de concentrate on peace building amongst members of the Sierra Leone People's Party. So, mek a stɔp ya fɔ naw ɛn si aw fa wi go frɔm ya. Once again, wuna good morning and good afternoon, good evening from all over. Thank you. Oke, that's very good. A want lɛ wi tɔk smɔl about the formation of the Youth Movement for Peace and Non-Violence. Wetin na bin di rizin at dat tɛm we mek una fɔm da coalition de, we mek una fɔm da grup de? The creation of the Youth Movement for Peace and Non-Violence come out of the desire for peace we wi as yɔŋ pipul na di kɔntri dɔn fɛn ɔt se wi nɔ go ɛnd di wa na Sierra Leone through the barrel of the gun or other means. Di onli we wi go sɔt ɔt pis na Sierra Leone fɔ mek shɔ se wi tray fɔ prich pis amongst pipul ɛn bring to di pipul dɛn di disadvantages we wi go ɛnd ɔp fɔ fɛn wisɛf if wi stil rili kɔntinyu fɔ fɛt ɛn wi nɔ go ebul sidɔm fɔ tɔk. So wi disayd fɔ bring ɛvribɔdi on board ɛn tɔk to yɔŋ pipul dɛn, especially we wi go se, looking at the Sierra Leonean population, this is 40 to 45% of the population are young people dɛn. Ɛn dɛn wi fɛn ɔt se ɔlso pipul dɛn de yuz wi di yɔŋ pipul dɛn as tools we at the end of the day at their own benefit and at their own detriment as yɔŋ pipul dɛn. So wi disayd fɔ neutralize ɛvritin ɛn mek shɔ se wi kam togɛda as pipul, one nation, so dat wi go gɛt pis ɛn liv side by side in love and harmony. So na dat na di rizin we wi kam ɔp fɔ kriet di Youth Movement for Peace and Non-Violence. Ɛn dis grup kɔnsist ɔf pipul dɛn frɔm across di kɔntri. Wi gɛt studɛnt, wi gɛt ticha, wi gɛt ɛvri walk of life we involve into the operations and day-to-day activities of the Youth Movement for Peace and Non-Violence. So dat na di rizin we wi kriet di ɔganayzeshɔn, so wi go gɛt pis ɛn liv side by side. Usay una bin de gɛt una funding at the early stage of da grup de? Well, it's a very good, very important question. Youth Movement for Peace and Non-Violence de gɛt funds frɔm wan, di major wan na wi out of wi yon little resources we wi de rez out of wi yon smɔl smɔl mɔni wi de gɛt. Bikɔs most pipul dɛn na Youth Movement gɛt wan ɔ tu ples we dɛn de wok. Lɛk fɔ mi, fɔ ɛgzampul, a bin de wok fɔ Care International by then. Ɛn dɛn wi gɛt pipul dɛn we na ɔda ɔganayzeshɔn dɛn de wok. So out of dat, wi de ebul fɔ du wi smɔl smɔl activities dɛn. Dɛn wi de gɛt funds ɔlso frɔm pipul dɛn we gɛt gud thoughts and desire fɔ bring pis na wi kɔntri through using local resources, people power, so dat wi go ebul fɔ nɔ dipɛn pan wetin wi de gɛt frɔm ɔda ples dɛn. We i kam to sɔm pɔynt, wi ɛnd ɔp, wi gɛt fɔ gɛt sɔpɔt frɔm UNDP, wi gɛt fɔ gɛt sɔpɔt frɔm National Democratic Institute, we na NDI. Wi gɛt funding from other organizations right across the world. Ɛn dɛn ɔlso gɛt partners in, lɛk Australia, ɔlso FMSF tide, we na In Africa Foundation, and one or two other local organizations in the country. Smɔl, short-term sɔpɔt we wi de ebul fɔ yuz fɔ rɔn di ɔganayzeshɔn. Oke, that's very good. Wetin na bin di constraints dɛn we una bin mit at that time in creating da muvmɛnt de? Di constraints dɛn enormous bikɔs fɔ as far as ɛnitin we yu du na layf, yu mɔs fes wan ɔ tu tin dɛn we de impede di progress. Bɔt fortunately, wi kam to a situation wherein wi ɔl rializ se wi ɔl gɛt like minds, and then looking at di kɔntri situation, wi bin de pan wa. So it's like ɛvribɔdi we bin de na di ɔganayzeshɔn bin gɛt wan tin at the back of the mind se, a mɔs du sɔntin fɔ mek shɔ se a ebul kɔntribyut to the development of the country in mi yon little way. So, lɛk, wi dɔn gɛt da aydia se wi jɔs gɛt fɔ du sɔntin fɔ si aw wisɛf go kɔntribyut. So ɛvribɔdi bin de luk fɔ ways and means aw i go kɔntribyut wit whatever situation wi fɛn wisɛf. Wi bin de gɛt kɔnsan dɛn bikɔs wan, wi nɔ de gɛt dayrɛkt mɔni frɔm gɔvmɛnt. Sɔntɛm dɛn de, wi de aplay fɔ prɔjɛkt sɔpɔt frɔm, lɛk NCRRR and other places, NCDDR. Wi de go, wi nɔ de gɛt sɔpɔt. Dɛn, lɛk wi no, Sierra Leonean kɔlchɔ, na udat no yu ɔ udat yu no, na in de sɔpɔt yu ɔ na in yu de gɛt sɔpɔt frɔm. So ɔl dɛn tin dɛn de mek it very, very difficult. Bɔt stil, wi kɔntinyu fɔ persevere ɛn kɔntinyu fɔ du wetin wi si rayt. Ɛn dɛn somehow wi kam to sɔm pɔynt we wi gɛt ivin fam dɛn, na dɛn kɔmyuniti dɛn we de ɔpret. So wit dɛn, wi de yuz dɛn mɔni dɛn de fɔ sɔsten wisɛf. So there are a lot of things that wi de fes while trying to bring up an organization, things like that one de. So na so wi de go. A lot of tins dɛn de wi de go tru ɛniwe, we mek am very difficult fɔ wi, bɔt wi stil manej fɔ sɔvayv. So in transforming to di National Youth Commission, fɔ transfɔm am to di National Youth Commission, wetin i bin gɛt fɔ tek? Bikɔs at that time, transforming it, na in gɔvmɛnt in bin kam insay naw fully. So wetin i bin gɛt fɔ tek una fɔ transfɔm am? Yeah, in the first place, tide, a go se, wi strɔgul, a go se, yield sɔm dividend naw, as a de se, as a de tɔk to yu naw, bikɔs wi manej, wi ebul fɔ gɛt naw pipul dɛn we lɛk Ishmael Sankoh Conteh, Dibai Mahmood, and then few others we bin de in dis muv togɛda wit ɔda pipul dɛn frɔm National Union of Sierra Leonean Students, NUSS, wi bin gɛt CCYA, wi gɛt SLEO, wi gɛt Bone Suffer youth organizations right across the board from all over the place. Bikɔs wi rialayz se we can't do it alone. Wi kam wit ɔda ɔganayzeshɔn through the able support of the then Minister of Youth by then, Dr. Dennis Praet. Wi nɔ bin gɛt a separate Ministry of Youth. So wi as a grup, wi kam ɔp wit di National Youth Consultative Conference. Wi ebul fɔ put pressure on the then SLPP government under the late Dr. Ahmed Tejan Kabbah fɔ kriet wetin wi kɔl a separate Ministry of Youth, we wi ɛnd ɔp fɔ ɔganayz da tin de in 2001, October, I can still remember, at the Miatta Conference Hall. Wi ebul gɛt sɔpɔt frɔm UNDP ɛn ɔda mejɔ ɔganayzeshɔn til wi ɛnd ɔp fɔ gɛt da status de we di gɔvmɛnt kriet di Ministry of Youth on the second term of Alhaji Dr. Ahmed Tejan Kabbah late, we i kriet di Ministry of Youth. Dɛn wi stat fɔ tɔk bɔt di National Youth Council, we tide, we a no se wi gɛt Mr. Anthony Koroma as di National Youth Commissioner. So a fil se dat na pat ɔf wi yon wok ɛn perseverance we wi sɔksid to da lɛvul we wi de so. Na dɛn ɔlso na wi na pat ɔf da grup we ɛnd ɔp fɔ tru di wok wit kayn lɛk tide, Dr. Jonathan Sandy, we wi ebul fɔ no ɛn aydɛntifay di amawnt ɔf mɔni we wi fil se go ebul fɔ adrɛs most ɔf di yut issues, we na bɔt $300 million. So wi se if wi ebul gɛt da mɔni de, nɔt fɔ gi ɛni yut ɔganayzeshɔn, bɔt if di gɔvmɛnt ebul fɔ invɛst that amount of money, A fil se da wan de go ivin kam to sɔm pɔynt we dɛn go chenj di fes ɔf yɔŋ pipul by creating job, educational facilities, gi dɛn a lot of other technical and vocational training dɛn we go mek pipul dɛn ebul fɔ wok ɛn earn for themselves. Oke, ɔlrayt. Fambul dɛm, if yu jɔs de tune in, yu de lisin to wi spɛshal gɛst fɔ tide, Alpha Amadou, ɛn wi de tɔk bɔt di National Youth Commission, ɛn wi go tek a shɔt brek, ɛn we wi kam, di sɛkɔn pat, wi go kam tɔk a little about the SLPP. Wi de tek a shɔt brek naw, ɛn we wi kam bak, wi de kam tɔk smɔl bɔt SLPP. Just stay there. As far as my eyes can see, we the people of Sierra Leone must step up and face our future. I corrupt, you corrupt, we all corrupt. Dɛn kɔrɔpt, dɛn kɔrɔpt, Sierra Leone kɔrɔpt. A want fɔ tɛl mi pipul dɛn na Salone se kɔrɔpshɔn dɔn it wi na wi sol. Frɔm Koindu te yu kam Waterloo, frɔm Grand Massassa te yu kam dɔŋ na Freetown. Sins wi bɔn te wi day go bak na grɔn, kɔrɔpshɔn go de insay wi blɔd. We yu lisin dis tin we a de sing, yu fɔ chenj yu maynd ɛn stat fɔ bigin tink. Way? I corrupt, you corrupt, we all corrupt. Dɛn kɔrɔpt, dɛn kɔrɔpt, Sierra Leone kɔrɔpt. Sierra Leone na kɔntri we bin swit. Wi aks fɔ fridɔm we wi fil se wi bin nid. Wechman dɛn lɛf wi ɛn tink se wi go fed. Yes, you corrupt, me corrupt, we all corrupt. Mek wi bigin split. Afta 50 ia, wi fɛn ɔt wi nɔ fit fɔ ol pawa bikɔs wi ɔl na chit. Wi de gen pawa bay traybal pɔlitiks. A se, I corrupt, you corrupt, we all corrupt. Dɛn kɔrɔpt, dɛn kɔrɔpt, Sierra Leone kɔrɔpt. Yes, I corrupt, you corrupt, we all corrupt. Wi dɔn gɛt wi spɛshal gɛst egen, Alpha Amadou Jalloh, ɛn dis tɛm arawnd, a wan mek wi tɔk bɔt di SLPP. Una se una fɔm di grup, di Dibet. A wan mek yu tɛl mi smɔl bɔt di Dibet. Yeah, thank you very much, brother. Sorry if the voice look heavy a little bit because na 4, e de go to 5 in the morning here. But I will try to do the best to mek shɔ se a mek pipul dɛn gɛt it very, very clear. Wi kriet di Dibet na forum based on the fact that wi pati as it is dɔn gɛt a lot of situation dɛn wherein wi ɔlmos de kam to a break point. And we believe in politics, you always say it's all about politics. It's all about the number. Nɔto we bikɔs na mi biliv in dis, na mi biliv in da wan de go mek win an election. No matter what the situation, wi ɔl na di pati nid each and everyone. No mata udat yu de sɔpɔt, no mata us bakgrɔn yu gɛt, no mata udat yu bi, no mata wetin yu tink, di pati nid ɛvribɔdi. So wi kam togɛda, misɛf wit a few ɔda pipul dɛn we de na di pati. Wi tink se, wɛl, wi nid fɔ kam togɛda ɛn si aw wi go sɛt sɔm precedents wherein a de sɔpɔt udat a de sɔpɔt, ɛn dɛn de sɔpɔt udat dɛn de sɔpɔt. So wi de kam togɛda ɛn tɛl di ɔda pipul dɛn se, even though wit difrɛn bakgrɔn, wit difrɛn pipul dɛn we wi de sɔpɔt, difrɛn pipul dɛn we wi de luk at tins, wi stil kin wok togɛda ɛn achiv di tagɛt gol we wi ɔl de luk fɔ, we na fɔ win an ilɛkshɔn frɔm 2018. Wi gɛt pipul dɛn frɔm ɔl ova di ples we de sɔpɔt difrɛn difrɛn pati Udat de sɔpɔt Maada Bio, udat de sɔpɔt Kandeh Yumkella, udat de sɔpɔt Alpha Tibor, John Benjamin, so on and so forth. Wi stil kam togɛda se, oke, wɛl, lɛ wi du dis tin ya. So wi go mek pipul dɛn no se yɛs, wi kin stil de togɛda ɛn wok. Di dibet na forum, wi nɔ de alaw, lɛk, postings from other places or from ɛni kayn nyuz. Wi jɔs kam awt ɛn bigin post ɔ rayt ɛnitin ɔ sɛn pikchɔ na di forum. Na forum wherein wi onli de gɛt vɔys frɔm pipul dɛn we na dɛnsɛf sɛf sɛf. If a se tide wi gɛt a stori bɔt tin we de apin na Sierra Leone, wi de mek shɔ se wi go ɛn gɛt sɔmbɔdi on the ground we akchuali no wetin de go ɔn, we go ebul kam to wi ɛn tɔk to wi ɛn gi wi di klia pikchɔ ɔf wetin de apin na di pati. Dɔn gɔn na di dez we wi de sidɔm, wi yɛri se dɛn se dis, dɛn se dat, dɛn se so, we dɔn siriɔsli dɔn ampa di progrɛs ɔf wi pati. So na dat mek di dibet na forum disayd fɔ be operating on a very neutral, balanced, level playing field. Wi de gi ɛvribɔdi equal opportunity and treatment and balanced open playing field, so dat we dɛn kam, wi go lisin to dɛn. Na forum, wi nɔ de alaw ɛnibɔdi, ɛni mɛmba among wi fɔ go promot a flag bearer or whoever i de sɔpɔt. Ɔ wi nɔ de alaw ɛnibɔdi insay di forum fɔ atak ɛni individyual we una ɔl de si wan say ɔ go agens di flag bearer we dis pɔsin de sɔpɔt. So na a forum we very, very balanced, lively, and level fɔ ɛvribɔdi. Ɛn dat na di dibet na forum. So aw lɔng dis forum dɔn de into existence? Dis forum dɔn de ɛgzist frɔm mid-February dis ia. Yɛs, February 2016, dis forum dɔn de ɛgzist. And since then, wi de ɔpret on that basis, as a se earlier, se wi de onli alaw infɔmeshɔn we de kam directly from the people themselves, di stakeholders dɛn. Fɔ ɛgzampul, wi want fɔ tɔk sɔntin bɔt SLPP, wi de go, lɛk, wi se, oke, wi gɛt John Benjamin tide, ɔ tumara wi gɛt Alpha Tibor, or the other day, and mostly na weekends, Saturdays and Sundays, na in wi de gɛt pipul dɛn na di forum. And as long as wi nɔ gɛt ɛni authentic story or any agreement wit ɛnibɔdi fɔ kam tɔk wit am, di forum kin bi kwayɛt, ɛn dɛn ɔntil wi gɛt sɔmbɔdi fɔ tɔk to. Di forum, wi de se na fɔ, lɛ se fɔ ɛgzampul, wi gɛt lɛk ples lɛk Miatta Conference Hall ɔ Liberty Hall. Wɛnɛva wi gɛt sho, pipul dɛn kam na di sho, dɛn kam wach ɔ lisin wetin de go de. If wi nɔ gɛt ɛni sho, nɔbɔdi nɔ de kam insay di ɔl. Na so dibet na forum de ɔpret. Ɛn dɛn wi de onli tɔk to pipul dɛn we de gi wi authentic stories, nɔto lɛk we yu se sɔntin, sɔmbɔdi go kɔpi ɛn pest. Wi nɔ de tolerate dat. Wi gɛt rules and regulations we de gɔvan di forum. If yu du tins we nɔ de go according to the rules of the organization, di forum, wi de pul yu na di forum. Ɛn dɛn ɔntil yu gɛt a valid reason why yu du so, and yeah, things like that, so we can reinstate you back. But the forum is very strict. Ivin mi, we na di starter of the whole thing, I've been removed about three or four times. And most of the admins we wi gɛt na di forum dɛn ɔl fes di sem tin lɛk misɛf. So nobody is above the law and everybody is equal. Yeah. So wetin na, bikɔs na in mek a aks yu we una stat, una dɔn de in existence frɔm February 2016, wit ɔl di ishu dɛn na di SLPP. A jɔs wan tek wan ɔ tu ɔ tri men wan dɛn we a wan no wetin na una yon stand na di forum. Lɛ wi se the killing of Daddy George. Usay di forum in tinap in da patikyula ishu de? Wi, di dibet na forum, na forum we nɔ de tek sayd. Wi de yuz am as a Yɛs, fambul, wi sɔri bɔt da brek de, bɔt wi dɔn gɛt Alpha Amadou Jalloh egen. Yɛs, Alpha Amadou Jalloh, yu bin de tɔk bɔt di dibet, the forum of itself. Ɛn a bin aks yu se wetin na di stand we una tek in the killing of Daddy George. Na de yu bin de ɛksplen bifo wi bin gɛt fɔ lɔs yu. Yu kin kɔntinyu, sa. Yɛ, as a de se, wi di dibet na forum, wi nɔ de tek sayd, and especially in the issue of the death of the late Daddy George, may his soul rest in perfect peace. Wi no se in a situation like that, gɛt a lot of what you call legal ramifications we wi nɔ go ebul determine. Na only di lɔ, na dɛn gɛt fɔ fɛn ɔt, investigate ɛn no wetin apin. So wi gɛt fɔ luk ɛn lisin to dɛn bifo wi de jɔs disayd se na dis pɔsin na in kil dis ɔ na dat na in kil dis. Ɔlman de tɔk bɔt in yon. As a de se, di dibet na forum nɔ de kɔnklud. Wi nɔ gɛt ɛni pawa ɔ ɛni we we wi go jɔs kam se na dis pɔsin na in du dis. So wi de ɔlwez wet fɔ gɛt di dayrɛkt ɔ di kɔrɛkt infɔmeshɔn. Dɛn based on that, wi tɔk. And as it is, wi dɔn tray fɔ gɛt to pipul fɔ tɔk, ɛn nɔbɔdi nɔ rɛdi fɔ tɔk with regards that, bikɔs dɛn ɔl de ɔlwez se, lɛ wi wet ɛn lisin to wetin di kɔt gɛt fɔ kam ɔp wit. So na dat wi de luk awt to. So wi akchuali nɔ gɛt fɔ tek sayd. Wi nɔ de tek sayd, ɛn wi no that's how it is in a normal legal situation. Na so wi gɛt fɔ du. Wi nɔ de tek ɛni sayd. Wi as SLPP, wi de op ɛn pre dat wi go ɛnd ɔp fɔ gɛt direct and correct information on wetin apin, udat du am, way di pɔsin du am, ɛn di lɔ go tek in kɔs. So na di sityueshɔn da wan de. Wi nɔ de tek ɛni sayd. Oke, una nɔ de tek sayd ɛn una lɛf am fɔ di lɔ fɔ tek in kɔs. Okay, that's fine. Yes, certainly. What about di domɔt we dɛn bin lɔk pan sɔm flag bearer aspirant dɛn, ivin do dɛn bin gɛt lɛta? Wetin una bin du ɔ wetin na una stand to da patikyula ishu de? That's a very good question, brother. Recently, I think last Saturday, wi gɛt wan ɔf wi gɛst we na Alhaji Alpha Timbo, we na one of the flag bearer aspirants dɛn, we kam mek am vɛri klia, ɛksplen to wi in detail wetin akchuali apin. Mostly, most ɔf wi nɔ de na Sierra Leone, ɛn dɛn most ɔf di pipul dɛn we wi de dil wit, we de na di grɔn, na pipul dɛn we ɔlwez na ɔnɛst pipul dɛn, dɛn nɔ de jɔs kapu ɛn kam se tin dɛn we nɔ de in ples. The situation was, Alpha Timbo ɛksplen to wi se dɛn akchuali invayt dɛn fɔ patisipet pan da mitin de we dɛn go lɔk do. And then, unfortunately, bifo dɛn de go pan di mitin, di chiaman we na Chief Sumana Okapen bin gɛt fɔ kɔl ɛn tɛl am se, da mitin we mi invayt una, di inviteshɔn, wi dɔn kansul am o. So i ɔndastand dat. Bɔt di ɔda say egen, di Dr. Kandeh Yumkella, di Dr. Tengbeh ɛn ɔda aspirant dɛn we de na di alayans, dɛn se dɛn nɔ kɔl dɛn, dɛn nɔ infɔm dɛn. So Alpha Timbo stil go dɔŋ wit dɛn na di Sierra Leone People's Party ɛd ɔfis. Dɛn dɛn go, dɛn mit di get lɔk. Dɛn at the same time, di chiaman kam dɔŋ. We most ɔf yu, a no se wi dɔn si am na di vidio, pipul dɛn sɛn na WhatsApp grup dɛn, we i kam tɔk to dɛn, i gi dɛn di rizin, dɛn i apɔlɔjayz to dɛn. So a tink se that was even enough. Ɛn dɛn, so fɔ wi, at the same time, a de se wi nɔ de tek say. Wi jɔs nid fɔ gɛt sɔmbɔdi fɔ kam klia di ia fɔ wi we wi du. Wi gɛt Alhaji Alpha Timbo we bin kam tɛl wi akchuali wetin apin. So wi, as far as wi kɔnsan, wi nɔ de praktis wetin dɛn kɔl emotions in politics. Wi de tink wit wi ed, wi de luk tins wit a very clear eyes in a very bigger picture, so that wi nɔ de go fɔ mislead di pipul ɔ gi dɛn wrong information or signals. Now, based on this, wi ɔlwez se wi nɔ de tek sides. So na wetin dɛn kam ɛksplen to wi, na in wi no. We were not there, you know. So wan ɔf di pipul we na victim of that particular situation, we na Alhaji Alpha Timbo, in kam ɛksplen gi wi. Ɛn di rɛfrɛns de na wi Debate Now forum. We da wan fɔ yɛri am, dɛn kin stil gɛt am frɔm wi, wi de sɛn am, so yu go lisin na we insɛf in in yon vɔys de tɔk am. Nɔto wi as Debate Now, na wetin in kam tɔk, na in wi de lin ɔn. So na di sityueshɔn da wan de. So frɔm we una kriet dis grup, wetin una dɔn du we una go se, yes, this was the reason why we created this forum, and at least wi dɔn si dis rizɔlt, ɛn na in mek wisɛf api fɔ kɔntinyu? Bikɔs ɔl alɔng, wetin yu de se is lɛk una nɔ wan tek sayd. So wetin una dɔn du we una kin ebul pɔynt at se, yes, this is what we've done and this is why we create this group? Yɛ, wi dɔn du wan mejɔ tin. If you can recall, sometime back in April, May, wi kam ɔp wit what we call, wi kam wit a press statement we wi sɛn to SLPP and the general membership, we wi se, a clarion call to the SLPP fɔ lɛ wi gɛt a pis. Wi de tray fɔ aydɛntifay di tin dɛn we de rili afɛkt di divɛlɔpmɛnt ɛn progrɛs ɔf wi pati. Ɛn wi put ɔl dɛn tin dɛn de togɛda in wan dɔkyumɛnt we wi pɔblish rayt akrɔs di kɔntri and then all over the place in the social media, so dat wi go tɛl dɛn se wi di pipul dɛn na SLPP, di jɛnɛral mɛmbaship, na dis na wi viu, ɛn na de i tek wi niali 2 to 3 wiks fɔ kam ɔp wit dan de, bikɔs awt ɔf di Debate Now forum, wi aydɛntifay pipul dɛn we wi kɔl wetin, aw dɛn kɔl am fɔs? A group of fayv pipul dɛn, debate, DBN 5 plus, we wi gɛt pipul dɛn frɔm di Debate Now admin tim ɛn di ɔdinari mɛmba dɛn we de na di forum fɔ kam ɔp wit aydia we wi gɛt pipul lɛk Brɔda Abdullahi, wi gɛt lɛk Brɔda Jeremiah Temple, wi gɛt lɛk Sista Alberta Nicholas, wi gɛt Janet Martha Musa, wi gɛt misɛf inkludɛd, we na wan ɔf di mɛmba dɛn we de tray fɔ kam ɔp wit aydia dɛn aw wi go prizɛnt dis dɔkyumɛnt to di pipul. Dɛn wi gɛt Brɔda Algasim Uba, we de na di United States. Wi gɛt ɔlso Brɔda John Benjamin Jr. and a lot of other people dɛn we wi kam ɔp ɛn divɛlɔp dis dɔkyumɛnt we wi pas to pipul dɛn, wi si. Dɛn wi ɔlso gɛt sɔpɔt frɔm ɔda pipul dɛn we frɔm di bak, wi kɔntakt dɛn, wi diskɔs wit dɛn ɛn tɔk ɔn mɛni ishu dɛn bifo ɛva faynali wi kam wit da dɔkyumɛnt de we wi fɔwad. Ɛn wi biliv se da dɔkyumɛnt de rili rich di pipul dɛn we fɔ rich. Ɛn dɛn wi stat fɔ si pipul dɛn de bigin de tɔk to each other, ivin do dɛn nɔ de sɔpɔt di sem pipul dɛn, bɔt dɛn gɛt di rialayzeshɔn se we can't go without each other. So no mata wetin yu tink, we need each other. We need you, you need we. So dat na wan ɔf di mejɔ brektru we wi fil se wi mek, we kriet a very serious impact. Ɛn ɔlso in dis Debate Now forum, a go tɛl yu se wi gɛt vachwali 99% of flag bearer aspirants insay da forum de. Wi dɔn intavyu most ɔf dɛn. Wi dɔn intavyu most of major stakeholders dɛn, pipul lɛk Mansour Dumbuya, pipul lɛk Braimah Keita, fɔma chiaman, IJ Kabbah, Dr. Jonathan Tengbeh, Jonathan Sandi, And then a lot of them, yu no, wi dɔn tɔk wit a lot of them. Dr. John Karimu, wi dɔn tɔk wit Andrew Kelly, wi dɔn tɔk wit most of di pipul dɛn ya so we na wit dɛn yon vɔysiz na dɛn de kam, dɛn kam tɔk, wi yɛri wetin dɛn de se, wetin dɛn tink, ɔ aw dɛn de luk at things. So wi fil se da patikyula dɔkyumɛnt de na a breakthrough we gi wi di kɔrej. Ɛn dɛn wi gɛt pipul dɛn na di forum also we dɛn gɛt a very wonderful view and they look at things in a very clear and open manner, wherein dɛn nɔ de tek sayd. So na da crop of pipul dɛn naw wi gɛt insay di forum we rili de mek wi forum de muv in a way we ɔlman de admaya, se na one of the best, if a nɔ se na di best ever forum we gɛt ɛnitin fɔ du wit Sierra Leone ɛn SLPP in general. Wi nɔ gɛt ɛni bias. Wi ɔlwez de stand to di pɔynt we wi de ɔlwez tagɛt fɔ gɛt yuniti in awa pati ɛn di kɔntri in general. If yu aks most pipul rayt naw bɔt di SLPP, dɛn go tɛl yu se di SLPP nɔ yunaytɛd, di SLPP de in disarray, di SLPP is like there is no way forward. Na so most pipul go tɛl yu. Wetin go bi yu ansa to those people? Yeah, generally, in any situation like that, especially in politics, if you look, for example, today in the UK, look at the Labour Party or the Conservative. A go mek am very simple. Yu de si na di pantap, na lɛk wi se yɛbɛ. We yu luk yɛbɛ, yu si am, di pantap ɔlwez kin apia lɛk i kol, natin, yu no, ɔntil yu dɔk yu finga insay, yu no if i wam ɔ if i kol. There is no political party on the face of the earth we dɛn gɛt 100% unity. Never. Ɛvribɔdi de slip wit wan yay opin. That notwithstanding, SLPP nɔto exception. Wi dɔn go tru a lot of difficult time na di pati we pipul dɛn de pɔynt finga at each other. Sɔm man de, yu no, ɔlman de luk fɔ wetin, nɔto fɔ se lɛk se na bad at or whatever. Ɛvribɔdi de luk at insɛf se na mi gɛt di rayt means fɔ mek di pati muv fɔwɔd, ɔ na mi fit. Dat na di biggest prɔblɛm we wi de fes na SLPP. Bɔt SLPP na a pati we na yunaytɛd pati. Pipul dɛn go, I stand to be corrected wit mi yon view. Pipul dɛn go luk am se, "A, dis i dɔn tɔk." Nɔ. Bɔt fɔ as fa as a kɔnsan di pati, wi de muv ɔn bikɔs as fa rili wi de ɔn rayt naw, pipul dɛn de, wi sidɔm na di rawnd tebul, stil de tɔk. Wi stil de go na di sem ed ɔfis ɛn tɔk, even though with different view or whatever. Pipul dɛn stil de go na di pati. Pipul dɛn stil de go rɛjista. Pipul dɛn stil de ɔganayz lower level elections. Ɛn wi de op fɔ go fɔ di ɔda kɔnstityuɛnsi ɛn ɔda ilɛkshɔn dɛn fɔ lɛ wi rich to kɔnvɛnshɔn, dɛn faynali flag bearer. Stil, dis a kin se na indikeshɔn fɔ yuniti bikɔs wi ɔl luk at wan gren tin. Wi ɔl de tagɛt wan gren tin. Di ishu na SLPP naw na a clash of policy understanding. Yu no, wetin pipul dɛn de, na wi yon pɔlisi na di bɛst, ɔ na dia so na di yon na di bɛst. Dɛn ɔlso, wi gɛt wan ɔ tu pipul dɛn among wi na wi pati we want fɔ yuz di sistɛm fɔ milk dɛn yon ego, fɔ push dɛn yon view, divɛlɔpmɛnt ɛn bɛtɛ fɔ dɛn yon pasɔnal gen, we i nɔ go wok. In ɛni pati, una gɛt fɔ kam togɛda ɛn ɔpret fɔ di wan tagɛt gol. Especially wi gɛt wan APC we na a very serious target. Nɔto ɛni pati we dɛn underestimate. Dɛn gɛt ɛvri means fɔ undermine wi by getting through wi skin, coming into wi pati through other means, behave as if lɛk dɛn se dɛn na pat ɔf wi, bɔt at the same time, dɛn de kuk wi, dɛn de du whatever fɔ damej wi. So, mi fil se stil wi gɛt rum fɔ lɛ di pati push ɛn faynali sɔksid fɔ pul APC na pawa, bikɔs wi stil de si, mi de si di pati as not divided. It is only we get different views. Di pati yunaytɛd. wi nɔ divaydɛd. Dat na mi yon view. Wetin na di we fɔwɔd fɔ di yɔŋ pipul dɛn insay SLPP? Bikɔs as at naw, most pipul dɛn de se it's like thuggery, fighting, backbiting, bashing, na in most of di yɔŋ pipul dɛn de pan. So if sɔmbɔdi aks yu, yu we de champion non-violence stɔf, wetin yu fil se di yɔŋ pipul dɛn gɛt fɔ gen insay SLPP? Yɛ, di yɔŋ pipul dɛn gɛt a whole lot in front of them. Di fyuchɔ dipɛn ɔn dis yɔŋ pipul dɛn ya. Dis wan a go se na a two-way traffic. Aw wi go adrɛs am? Yɔŋ pipul dɛn gɛt fɔ gɛt an determination se, a want fɔ gro. A nɔ want fɔ de ya tumara in the same situation. Lɛk mi ɛn yu ɛn most ɔf pipul dɛn we mebi we de lisin to mi ɔ we dɔn go tru a lot of situation, the likes of di Golo Carter, frɔm nowhere dɛn bil dɛnsɛf, di Charles Lahai, di Paul Bai, a lot of pipul dɛn we luk tide say, lɛk Al Sankoh dɛn fɛn dɛnsɛf. Dɛn fɛt fɔ lɛ dɛn gro. Dɛn nɔ fɛt onli fɔ lɛ dɛn, wetin dɛn kɔl, along the line, they were chosen to serve and serve the nation. Yusɛf sɛf sɛf, we na di yɔŋ pɔsin, nɔ underestimate yusɛf. Yu kin stil bi da pɔsin de. Ɛn mi, wan tin we a nɔ lɛk bɔt Sierra Leone in general, that mentality of grassroots, being a grassroots. Yu nɔ go bi grassroots forever. Yu go bi grassroots, dɛn yu have fɔ bi di stem, dɛn di branch, dɛn yu bi di tri we de bi at di frut. Wi nɔ kin mek mi papa na shumeka, dɛn mi bi shumeka, dɛn mi pikin bi shumeka. Wi fɔ lan fɔ de luk at tins, fɔ si, fɔ bi ambitious. Lɛ wi si wetin wi want. Lɛ wi go se, oke, dis ia na 2016, by 2018, a want fɔ bi a graduate, ɔ a want fɔ gɛt a bɛtɛ jɔb, a want fɔ bi dis, a want fɔ bi dat. Na dat a si we pipul dɛn dɔn de fel fɔ gɛt at the back of mind. Pipul dɛn na Sierra Leone, di yɔŋ pipul dɛn, dɛn stagnated. Dɛn maynd nɔ de gro. Dɛn nɔ de tink ɔf dɛn fyuchɔ. Ɔl dɛn nid tide, if dɛn gɛt 2-3 tawzin lion, mek wetin dɛn mek, dɛn tumara kin tek kia ɔf insɛf. No, that is not the way how to do it. Wi nid fɔ be thinking on how we can progress, how we can grow, how we can do things for ourselves. Wetin wi pikin fɔ bi tumara. Na dat de. Dɛn ɔlso, di big wan dɛn we de tek advantej of the situation of the innocence of di yɔŋ pipul dɛn. A mɛmba a gɛt wan atikul a bin rayt we a se, we Ernest Koroma bin kam na pawa, i se in go mek yɔŋ pipul dɛn go divɛlɔp, dɛn go dis, dɛn go dat. A aks, a se, wɛn di yut dɛn go gɛt dɛn akchual pe fɔ divɛlɔpmɛnt ɛn divɛlɔp dɛn fyuchɔ? Ɔ na di rapture? Yu no, bikɔs pipul dɛn de luk at yɔŋ pipul dɛn se, dis nɔto mi bɔn am. If a mek i gɛt tu, tri tins dɛn, a se go sɛt kɔmfyushɔn, go fɛt di ɔda famili, lɛk wetin apin so. Na di pati we sɔmbɔdi ɛnd ɔp fɔ day. Da wan de ɔl nɔ de kɛr wi go bifo. Mi advays to di yɔŋ pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ alaw nɔbɔdi fɔ yuz dɛn fɔ du ɛnitin nɛgetiv we de impid dɛn fyuchɔ, de impid dɛn progrɛs. Ɛgzampul, if dɛn yɔŋ pikin dɛn nɔ de go na di fɔfrɔnt, way na mi fɔ go na di fɔfrɔnt? If dɛn wan lɛ misɛf du wetin dɛn wan lɛ a du, lɛ dɛn bring dɛn pikin, wi ɔl de go du am togɛda. Bɔt fɔ as lɔng as dɛn pikin dɛn nɔ de de, misɛf nɔ de go de. So dɛn go bigin sidɔm fɔ tink ɛn si se, yes, people are starting to think positive. Lɛ wi nɔ yuz vayolɛns as a means fɔ push wisɛf. Yu nɔ de ɛva push yusɛf tru vayolɛns. Di onli we yu de push yusɛf na tru wetin wi de du so rayt naw. Lɛ wi tɔk and see each and every one as a partner in development. Sierra Leone na wan kɔntri. Ɛn Sierra Leone, wi na di onli ples wi de ebul fɔ de, wi ebul fɔ gro ɛn mek wi ɛnjɔy wi layf. Ɛn if dat nɔ bi, wi go ɛva rimen fɔ de go back and forth. This is not only for SLPP. It's all about Sierra Leone in general. So if a gɛt ɛni advays fɔ di yɔŋ pipul, na dat mi de tɛl dɛn. Lɛ dɛn nɔ alaw ɛnibɔdi fɔ yuz dɛn, ɛn di wan dɛn we de yuz dɛn, lɛ dɛn siz fɔ du dat. Oke. Yɛ. A no se wi dɔn tɔk, a nɔ no, bɔt dis tɛm, on a personal level naw, yu gɛt ɛnibɔdi we de sɔpɔt fɔ di current flag bearer dɛn we dɔn kam awt? Bikɔs mebi wi de ɛkspɛkt mɔ fɔ kam awt. Bɔt yu gɛt ɛniwan we yu de sɔpɔt wit dɛn wan dɛn naw? Ɛn if yu gɛt ɛni, way? Definitely, a gɛt sɔmbɔdi we a de sɔpɔt. In the first instance, a want fɔ mek dis tin very, very clear. Mi na one of the founding members, di second, in fact, we kam togɛda fɔ kriet wetin wi kɔl di KKY movement. Mi na supporter of KKY, Dr. Kandeh Kolleh Yumkella. A de sɔpɔt am bikɔs a si in am a man we a fil se na di ansa fɔ bring chenj na mi kɔntri. Na dis pɔsin we a no se i nɔ gɛt ɛni flaw we go se dis bi prime minister, sɔri, dis bi president of mi kɔntri, i nɔ gɛt di means fɔ bring chenj na mi kɔntri. Ɛn a si am lɛk a unifier we de kɔt akrɔs, we de kɔt akrɔs yɔŋ, ol, nyu ɔ whatever. Na di onli pɔsin na di SLPP we wi go ebul fɔ gɛt fɔ tinap fɔ bit APC, we de bit dɛn pant dɔŋ. Ɛn a nɔ gɛt no dawt, i go rɛdi fɔ wok wit ɛvribɔdi na di pati. Ɛn at the same time, bikɔs a de sɔpɔt Dr. Kandeh Yumkella, nɔ min se a de discount ɔ underestimate ɛni ɔda pɔsin we gɛt ɛni intention fɔ rɔn as a flag bearer na di pati. And it could be anyone. This is a game of, na politics, na a game of number. Mi go gɛt mi yon view se a de sɔpɔt Dr. Kandeh Yumkella, we a want fɔ lɛ i bi prɛsidɛnt fɔ Sierra Leone, flag bearer fɔ SLPP ɛn prɛsidɛnt fɔ Sierra Leone subsequently. But at the same time, yu nɔ de se di ɔda wan in bak nɔ fit. It could be anyone among dɛn we dɔn kam awt fɔ se dɛn want fɔ bi flag bearer na di pati. Ɛn na de mi yon neutrality, mi yon personal neutrality kam. So, if a want fɔ lɛ flag bearer bi Dr. Kandeh Yumkella, prɛsidɛnt, a stil nɔ de yuz am fɔ go stɛp on ɔda pipul dɛn toes fɔ kriet a rift between party members and between mi ɛn ɛnibɔdi. A biliv se ɛnibɔdi na da pati de, no mata wetin na di pɔsin educational level or experience or status, i kin stil bi flag bearer if the electoral college decides so. Mi yon view na mi yon view. Bɔt wetin di electoral college gɛt fɔ disayd, na in na di final wan. And whoever we elect at the end of the day as flag bearer of da pati de, be it Kandeh Yumkella, be it Maada Bio, be it whoever, mi, Alpha Amadou Jalloh, di Fox, rɛdi fɔ sɔpɔt ɛn gi mi ɛvritin ɛn whatever a ebul fɔ du fɔ mek shɔ se da pɔsin de bi prɛsidɛnt of Sierra Leone, a go du am by God in pawa. That's very good. Wit ɔl di tin dɛn we de go ɔn naw na Salone, wit ɔl di tin dɛn, bikɔs wɛn yu aks an opposition pɔsin, i go nem 10,000 tin dɛn we i fil se rɔng, we i fil se na dɛn gɛt fɔ kam fiks. So a want fɔgɛt bɔt di negative pat, bɔt wit ɔl di tin dɛn we de go ɔn na Salone, wetin yu fil se dis APC gɔvmɛnt dɔn bi gud at, lɛk doing stuff we yu bin de ɛkspɛkt dɛn fɔ du? Yu gɛt ɛni wan tin we yu fil se, yɛs, dis na sɔntin we if SLPP tek ova, wi go lɛk fɔ kɔntinyu usay APC lɛf dis patikyula tin? Yu gɛt ɛnitin we yu fil se yu ebul luk at we yu go se, yɛs, na gud tin we APC du? Wɛl, yu aks mi a kwɛstyɔn we rili, a nɔ no. Dis na lɛk yu de tik lis mi, yu no. Fas fas mi kɔnsan. Yɛs, fambul dɛm, wi sɔri wi bin lɔs Alpha Amadou, bɔt wi dɔn gɛt am bak. Ɛn di kwɛstyɔn we a aks am, yu go kɔntinyu wit yu ansa. Yu bin jɔs de abawt fɔ ansa di kwɛstyɔn. A aks yu, wit ɔl di miliɔn tawzin tin dɛn we rɔng about whatever APC is doing, bikɔs wɛn yu aks ɛni ɔpozishɔn pɔsin, i gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we yu go se. A se, wetin na wan tin we yu go fil se, yes, this is something good we APC du, ɛn yu go lɛk fɔ si in lɛgasi kɛri ɔn if SLPP kam into pawa? As a bin se inter alia, a se di kwɛstyɔn na a very difficult one fɔ ansa. Jɔs bikɔs absolutely, a nɔ si ɛnitin we dɛn du we pɔzitiv, ɛksɛpt fɔ wan tin we dɛn apɔynt yɔŋ pipul dɛn na gɔvmɛnt. Ɛn dis, a go se ɔlso, as a dɔn se bak earlier, na pɔzitiv nɛgativ, bikɔs wi ɔl no di rizin way mek dɛn apɔynt lɛk di Bai Mahmoud fɔ bi Minister of Youth ɛn ɔda pipul dɛn. Bikɔs di prɛsidɛnt fil se i go yuz dɛn fɔ achiv in gol, in mɔ tɛm gol. We insɛf dɔn rialayz se that is not going to work, no matter udat i put de. But the idea of dealing with young people, elevating them, is one very good thing. But after that, nothing, absolutely nothing, absolutely nɔ de we APC dɔn du we mek wi fɔ fala fɔ du egen, bikɔs ɛvritin we dɛn dɔn du na jɔs nɛgativ. Natin. Added to wetin a bin dɔn se earlier. A nɔ no if yu si mi, di pipul dɛn lisin, dɛn yɛri dat, a nɔ no. Yeah, definitely. A tink pipul dɛn dɔn yɛri wetin yu se, ɛn na yu yon stand da wan de, bikɔs a kin lɛk fɔ aks frɔm di ɔda say, wetin yu ebul si, we yu go ebul se, yɛs, dis na sɔntin we dɛn du, we yu go lɛk fɔ si am kɛri ɔn, bɔt yu dɔn mek am point blank to wi na ya se yu nɔ si ɛnitin, ɛn dat na yu yon view. Bɔt bifo wi lɛf yu fɔ go, what's the way forward for SLPP? Di we fɔwad fɔ SLPP, a wan lɛ wi ɔl gɛt am at the back of our mind se, as wi nem go, na wi na di onli pati, in fact, na Africa, the whole of Africa, we de kɛri in kɔntri nem, the Sierra Leone People's Party. And then, being the People's Party, wi fɔ kam, akɔdin to wi motto, wi se one people, one country. And then mek wi kam togɛda and look at each other right inside the eye. If yu de rayt naw, lɛk we yu sidɔm so naw, yu de lisin to, if ɛnibɔdi de nia yu na SLPP, tɔn arawnd ɛn tɛl am se, "Yu na mi brɔda." Ɛn tɔn arawnd tɛl am se, "Yu na mi sista." Lɛ wi wok togɛda. Lɛ wi push SLPP agenda ɛn Sierra Leone bifo. Bikɔs witawt dat, wi nɔ de ɛva push. Yɛs, lɛ ɛvribɔdi na kɔmpitishɔn. Lɛ ɛvribɔdi du wetin i de du in in yon we fɔ mek shɔ se na in yon pɔlisi na in de prevail. Bɔt lɛ wi ɔlso luk at di bɛst pɔlisi we wi fil se go push wi fɔ lɛ wi win ilɛkshɔn in di fyuchɔ. Ɛn fɔ di yɔŋ pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ alaw ɛnibɔdi fɔ yuz dɛn fɔ dɛn yon sɛlf bɛnifit. Lɛ at the end of the day, we polis kes de fɔdɔm, lɛk pikin de we kɔmit, we kil Dadi George tide, na dɛn de na polis, na dɛn de go kɔt wit dɛn famili, na dɛn gɛt dɛn prɔblɛm. Di wan we dɛn de go fɛt fɔ, whatever pipul dɛn perceive se na dis pɔsin de fɛt fɔ, in de usay i de, nɔbɔdi nɔ de ol am, nɔbɔdi nɔ de harass am. So lɛ wi ɔlwez mek shɔ se wi put wisɛf fɔs. Ɛnitin we a de du, a mɛmba se a gɛt famili, a gɛt pikin dɛn, a gɛt tumara, a gɛt fyuchɔ we a de luk ɔp to. So dis wan ya na di onli tin de we wi gɛt fɔ gɛt op. Wi nid fɔ gɛt op. Ɔlwez tray fɔ create opportunity and transformation. Lɛ wi tray fɔ transfɔm ɛn chenj di attitude. That is very important. Ɛn dat na in go divɛlɔp wi ɛn mek wi win ilɛkshɔn. A divided house nɔ de ɛva tinap. So, mi yon advays as a member of the SLPP and the debate now and as a Sierra Leonean, a de kɔl ɛvribɔdi to ɔl put wan on deck ɛn lɛ wi push wi pati fɔ lɛ wi bɛtɛ. Lɛ wi win ilɛkshɔn ɛn kɔntinyu fɔ divɛlɔp Sierra Leone. Na mi yon wɔd da wan de. Ɔlrayt, thank you very much. Ɛn dat na yu las wɔd to pipul dɛn of the SLPP forum and whatever. So, wetin na yu las wɔd to fambul dɛn, Sierra Leonean as a whole? Wi di brɔda ɛn sista dɛn we de, a go stat wit wi we de na di diaspora. Lɛ wi yuz wi yon influence fɔ inject positivity in the minds of wi pipul dɛn. Lɛ wi nɔ tek advantej of dɛn gullibility fɔ se, dɛn wan dɛn nɔ ɔndastand. Wi, at least, Gɔd dɔn ɛp wi, wi dɔn de na democracy dɛn. Di kɔntri dɛn we wi fɛn wisɛf, wi dɔn si tru democracy, ivin if i nɔ bi 100%. Lɛ wi lɛn a leaf frɔm dɛn kɔntri ya so ɛn tek to wi kɔntri. Lɛ wi lan wi pipul dɛn se na so dɛn kin du tins. Pipul dɛn kin stil de wit difrɛn view, bɔt dɛn stil de operate togɛda fɔ lɛ dɛn push dɛn kɔntri dɛn go bifo. Na di wan de we a de advays mi yon brɔda ɛn sista dɛn we de na di diaspora. Lɛ wi yuz wi influence dɛn fɔ influence pipul dɛn na di grɔn fɔ lɛ dɛn tink pɔzitiv. Ɛn as fɔ pipul dɛn na di grɔn na Sierra Leone, lɛ wi nɔ alaw nɔbɔdi fɔ yuz dɛn. Lɛ dɛnsɛf de tɔk to dɛn kɔmpin dɛn, dɛn neba dɛn, lɛ dɛn bi padi, lɛ dɛn bi brɔda ɛn sista dɛn, lɛ dɛn lɛk dɛnsɛf, lɛ dɛn lɔv dɛnsɛf. Lɛ dɛn nɔ alaw pɔlitiks, emotional politics fɔ skata dɛn. Yu neba dɔn de wit 20, 30 ia bikɔs ɔf pɔlitiks, yu nɔ de tɔk to am, ɔ una de fɛt, una dɔn bi ɛnimi. Nɔ, if yu papa, if sɔmbɔdi na bin ɛnimi bikɔs ɔf sɔm rizin, bikɔs ɔf ɔndastandin naw, lɛ wi tray put ɔl dan de asayd ɛn si wisɛf as wan pipul, wan kɔntri. So a tɛnk una ɔl, ɛn Gɔd blɛs Sierra Leone. Thank you very much, Alpha Amadou Jalloh, fɔ we yu jɔyn wi na di One Pot Show. Thank you. Bye.